ang tini kok thain thaitam sanan musuk man ke haisi mia pro kaisang YouTube mia kaisa YouTube ang nai mani nuk mani comment lai mani ke kaisa jaga o hangkai tai buia sini joton no khasuk sa joton bono hamjago joton boni kokno sajago boya sagong ya ni kun jaga comment rok bakhlai layo sini takho ancheta ko suno phayong sini man ganang bo hinmano porom ganang bo mano modo bori putar thango gai kerengsa jaga mo kaisa nam kirtan khlai lai tong man jaga bo borok aro sadhu rok boiragi rok Vaishnav rok guru mohanta rok borok aro 12-13 jana asuk laijak hingke aro bo samani kok hingke to ne bo to soino sakana hingke borok khobor ruoi ang ma phayo borok ni kok no borok ti sanan bangoi YouTube borok bangoi ano sangbadik hisabai rengkha gang ma phaikya anor kono jaya rok tawan sokpai dihini bo samani jabo tongwi mano kai bo to sungka bo to sungnai no khoroksa reporter ba boba report nani bane sangbadik ba bo to khoroksa bo ma sungnai ne abo bono tang kono jaya hinja ke bo sungu ke o khoroksa mohanta de hinjangnai ang basuk saimia ba hingkai boto boni chichorok doti busubu jona kakha hingkai Vaishnav ni boni chicho 100 jona de hinna busubu kakha hingkai mohantorok mano hinikhana ang bo please puilano norokno thane ang khoma nayo an joto blog nainai khajani takho bukhorang thani ang kun phan sija jaya teman dormo tamo ain kanon dormo ang amtini pokhe ang sija jaya borok si ang sadaron haino ang kuno mote an songsar no ani pasabutui no an basai pasabai tongoi naikoloi thangman drop borok jasi sadaron borok sadaron poribar ni sadaron nokungni bo hinimano ang kuno sija jaya kuno ain kanon dong jaya kuno matai atai ni khobor bo ang sija jaya ke tobo ang borok haike sunglayo salai boto reporter ba sungnai gayang utoronai ronai boto kaisa okonong nai aro je salai man nongman moto hingke to kaisa mohanto no bo hingkai boni chichor kobang ma tongwa jaga asukja hingkai abo sunglai mani no ang khnai tongo nai khai YouTube to joto nayo abo to ang simia je nainai kheto nai kheno taibo kobang ma borok no nayo abo kheto hingke ta mohnai ang wan songmani hingke bo hingke to sungka kobang ma sarai bolte je nangmani chungu bobo boto boinak thnongna nangnai ba sungnan hinisi ma thangka ba boto ma sungnai nyabo pan kono pul kori ta singbu sai thangka hingkai boto je utoronai hingke toro aboni utoroi thango hingkai mane kubang ma borok comment rekha potrepot comment rekhang comment bo nainai kha pore nai kha hingke kubang ma comment potrepot comment relayo mane jisu simisi mathangnai borok ba sia sibola bono jisuno simi mane khen si bo sisuno mathangnai sin phla mathangnai suno ako talangnai saka talangnai sorgo talangnai ma sukma hade hina tamjan hin ang to jani line japa nong history pore ke history line chaiman geography pore ke geography no line chaiman math subject tui pore ke math subject tui chaiman ma hai gang ke to ang ke to tabuk ang to ko Hindu dharma khorok ja khlai nei ba ang to Christian dharma khlai ya borok ba ang to somonde saimia ba je Christian khlai nei ro Christian dharma no hamjak nai ro
je girja thanai rok borok so laini khobono je ke saimano ba ang to khoroksa matai mane naino ang khoroksa matai puji nai khoroksa matai khumbok jajanai ang sadharon borok ang pujari kotor buya mane ang ekdom tamhina sonnas buya ang pujari kotor nini nini যেমন ও শান্তিকালে আশ্রম রংনি পূজারি কটর রক বড় খাইব ইয়া আং বড় খাইব সিজা যাইয়া আং সানা বরং যাইয়া হাইপানো আং বো যে আনি সিমানি জরা তৈ আং কক থাইন থৈতাম সানা মজংবো আং যে পুসিমানি জরা তৈটা আং তো সাধারণ বড় আগেন সাই থাকা আং বুসুগলে বুজিনান্ত আং যে কিসি জাপান বুজিক মানি abang norok bai share khlainan thangnan nayo norok ano hamya tawan sopai di please comment chitra rok ta khlai pai jadi ke ang to saimano kaisa youtube bok saka hangkang ke to abono nainai to borok tonggo tong ke baksa to reply renai nyo ke baksa comment chitra renani no ekdom tiar ke tong nai bu tonggo সাধারণ মানে serai boys kisah asu boys ko rok tam te comment citra reply reklak nang wanchogo ingke wadang madang boys rong no borok boro sabono comment citra renai sabono comment hamya renai boro saboni rong man nai bong no comment citra renani bong no reply citra renani hne wanchogo tong nai rok butonggo jang borong ni thane bu ang homat nayo mane please ananti rokta ropai jadi ke ang je simani kisi jaje ang simani je lainnya himani ang tak history tifan pori khata ang au history sombonde je kisa simani wan chongmani abono si ang naropai tabo share khlainan naijao gang puilano barbar norong no onurut khlayo ani kabangma bol truti tongi mano saya sugya sajak mano ang jodi no saya sugya sajak hen norok ano ekdom khoma khlai di hinai ang norong thane khoma sano ang jodi no boltroti sajaka anchi kabangma sadu sonnasi rok kabangma pujari rok sinai nongnai kabangma tongbo haipano borok reply ri yak miani okok no miana comment lai man tui matai mane baji suna mane man tui nai borok reply ri apano ang tini ang tamjani abono mia pro horona tini horthanai nayo ang tini hingke ang basa hoi ang poto phunga to koi musoi nok rok hopai ang matai no khumma bok yasa ang ka kono phano ang saya kono phan bokhogo ruya na abokaisa ang tam hina abokaisa atma bisas ta atma sini bising ni langmani sini kaisa seng puito khlaimani ngai ako matai maneu jisuno maneu hingsi mana kaisa hingsa ta khlai lai ti hinai hinmani kok se angke abo saja yata nong kristan jisuno maneu nong matai kuba kabang maneu nong 33 kuti debata no maneu nong 33 kuti debata no maneu nei nong tuma khlai nai non bipot nang proke nong sabono reng nai nin 33 kuti matai nong nin bipot hotat nang khanong nin 33 kuti matai nong reng pai de man nai rengge de man nai no khorok jasi mothang nai khorok jasi uddar khlai nai o hai hin lai mani kok rokta ingke ang kono ang hindu dharma khlaio ang matai khombo bo matai mane o hunai ang kristan no bo ang hamya samaniya hamya wanchong man buya boji subu khorok ja bo ishwar no bo matai no ishwar no matai hin ma hai ari mote injang manita ingke bo khorok ja bo ako tam nai chini borok no po mothangna bagai chini borok manusya rok jotono hasakani borok rok no mothang thang tong tobo ang bathar jak thong ang saijung si ani langma kaisa si are wano tai kabangma hazar kuti borok ni langma thangai tong nei ne bo khorok ja ani je simani mote ang to met laina thangya phano hai thaija thuju met man no samani ma haita kai bo khorok sa perak boja gai sie to bani langma no phan talang dia no je sasti ruti norok perak boi phan batha de phachi de phan batha de jeske phan batha de to bo ani bororok no mane
an bororok ani jare thangtung nei bo khoroksa pera pusagi thimani ba no abato songbo nogo nin itu rogo bo nogo boy patro rogo bo nogo ba ang matai mane phano ang jisuno bo mane ya ang ya jisuno bo mane ya ta ya ang bono bo boni je gun boni je niti boni je ikono ang bono bo khulomo ang bono bo khulom ya ta yang hindu dharma phano angkai jadi no matai nyo tamono mani bo kaisa sunam jaksi bo kaisa pathor nichi bo kaisa hani tak manichi bono to manonoro bisas khlai mani hin mani ba 33 kuthi devata no nunggu tono de mane paiman 33 kuthi devata te nonom thangnai nini lang manom thangnai ke nung khoroksa si nonom thangnai bele khoroksa si nono srishti khlai khoroksa si nono snamo khoroksa si nono jarmoro phan hini makha kongno kokta ke aborok 33 kuthi devata ro borok bahai ke snamnai borok bahai ke nonom thangnai mani ko ngay ang to pulan sai thangka ang kun phan sija jaya to barbar khuloma ga ang je at kisha ang je saiman mani ani khawo wan chung mani chi ang saiman mani ya ge bolong nai ani khawo wan chung mani ge ang bo ama makali no puju bono khumbo go ge baba muhadev no babu Muhadev no bupa hasakani bupa Muhadev no ang khumbogo puju Ganesh no ang khumbogo puju Malakhi no ang khumbogo puju khulomo hingga ang Radha Krishna no khumbogo khulomo puju Ram Lakshman Sita no ang khulomo ang puju ini Jagabandhu Balaram Subhadra no ang khumbogo khulomo hingga ang Hanuman nobo Ram Lakshman Sita loge tongnai Hanuman nobo ang khumbogo khulomo hingga ang je khulomani ang je khumbong mana narokno samani haikalayo abo ta kok ni udaharon peinai ang mane kok samani logini kaisa oko ne udaharon hunjak sinai abono teinai ma samani koksi hingga ang je wan chongmani ke ang hai narok hingga Sakheba sao hindi saya kheba saya hindi okay ani kok okay sung je kuno matai mani karon okay ang ani wan chogoi ang matai puji mani ang matai mani karon sung je kuno bipod apot nangkha okay jungta bipod apot thagya manusia hne asai phemanta borok hne asai phemanta sung kuno bipod apot je kuno bipod apot nangkha ke je kuno angkha ang tabo একদম ang loma pa bari tongkha bokorok sama pa bari tongkha bani kurui bigirang basabutina thing mate saromia kharomia phanong tongkha ani sago je kono rog beram kotor phano manjakha hingke sung ekdom bang bakha ang kongno kok ang basai basabai pan ekdom satok jakha kosto nang soka hingke sung tamongnai sung sabono sanai hingke sung sini buma buphano saikhana rokha hingkai ang je biriman mani tong mani ang je kosto mani tong mani ang je bemar mani tong mani rokno je ang masai manung yang tong kha amti rokno ani buma bukhana ang saikhana rokha hangkai ang bakha kecanggo ba bakha helengo ge o buma bukha ongnai bo borok bo kisale sajak mani ba bongno saikhana rojak mani ba borok bo tamokhe nino je সময় চাং তং মানে নি না যে প্রবলেম তং মান ন তাম খে সলভ খাইনাই বরব কিসালে চিন্তা मा খাই এ হাইখনে আং ওয়ান ছগো হাইখনে ওয়ান ছগোনি আং फुङाइ खांके आं कुनो जायासिनि कुनो नंयासिनि आं सेकां borok no आं kokoi musoi borok no khumbarsa ani ja manja jamani bunya hai no kahamba kuri ko kahamba kuri ko matai no ni ba alada khlai manjaya ko bong nang jabo jaro manjaya ko khabo khano manjaya ko bong no hi sadi makali hi sadi eko bawa Mahadev ni bang ma ya khariya ko ang haije tang sujok siong ya ko ang to asa khlayo ang ani poito tongo borok salsa no ang asa khlai danai ang je wan chman no borok khlai danai ni wan chogo kang borok na la tar kheu ma ma khlom ya khonok al karo ko khebo
사더런 앙하녀 또고이 무소이 봄바사바사 보렁 약공 약한거 먹자오 하겐 앙보렁노 사드라이 쳐고 똑같이 무슨 거 똑같이 라가이 사드라이 쳐고 앙술로모네 보렁 체르클라요 봉나 사고 아마 안또 하이하이영 동간노 자니 버사노 나이냐이용 안 버사 어럭어럭자 봉노가 함꾸렁게 봉노 사호스로 봉노 속기로 보렁노가 함꾸렁게 떤나이 눈시 느냐이 보렁노 마사자자오 이게 아니 버카 산티만이 탕고 아니 버카 까라공이 탕고 에보 나이냐이 아니 버사부터냐 나이냐이 히니냐이 아니 버사이 버사노 나이냐이 안 노콩노 나이냐이 히니 borongno saman porekeno ani apta santimano ani sahos payo ani bekakarak onggo abon bagai ang matai rokno ang mamani go ke porok ni bo ke te juto matai nyo ke buma bo phani pore ke to jeman tai rok besabuti phaya ni himani hai jeman juto matai ni no kaisa borong ni kaisa gun tonggo borong ni kaisa man-mani borong kaisa talent borong ni kaisa matai ni kaisa tonggo ni ang wan chogo ang 사다란 borok onggoy ang 사다란 poribar ni onggoy ang 사다란 nokong ni onggoy ang 사다란 borok ni asayo bohe sinay nyong nai buya bobo ang wan chongmani khobar siabo hingga jemon malokhi hingga boni bo kaisa ako gun tonggo bokhe sono rang puja paipano kesar ronai rokha khlai ronai ni wan chogo ang tai sing thata le bipot na chini ni bo ang bono bo khombo bo bokhe chini bipot apot hotat gari tha yang thangka no horka gari accident nong thika bike accident nong thika amti rong no joto kisu bipot no rokha khlai ne hine bono bo ang khombo jao ngai jemon tai sing sai thangka যেমন রাধা কৃষ্ণ যে রাধা বাই কৃষ্ণ যেভাবে মানে বরক লাইন কাইসা থাকে বরং হামজাক লাইমানি বিহেকু চাই যে হামজাক লাইমানি কাইসা যে সরমান রমানি কাইসা যে এই নাইলাইমানি বইবাই যে হামজাক জাংমানি কৃষ্ণ নদয় যতন হামজাক সকি রবে হাই রকা হামজাক জাংমানি রাধা নব যতন মানে রাধা হিঙ্গে কাইসা তাম সতী নারী বপ খরকটা hingga bojo tafang tong bo krishna non nai tong on te hai hingga borong bo kaisa kun tong ni borong tang matai hini jago hingga hai hini borong no ba ang khulong borong no bang khum bok jao hingga jemon daran neta sati ako ram lokhon sita hingga bo borong bo ram je chotoban bokok dalat saya ko mitha saya ar buma bo phani bok to sungje boy potro mani borok ta pon ni chei borok abo amti gotana gote ni borong no tei boy potro sijabo abo to sin borok bota bong nong ta thui thangke nong samong ka ham khlai man tong ke nong buino choba man tong ke nong buino salak ba ji chaya nong buino ka ham khlai man tong ke buino mane man tong ke nong thui thangai bonen khobor sang nai ya ba hai ni borok khaijam matai ni tang mane jago khulom jago borok nichoi borok samong anti khlai thangjang bagai gun tongoi ni borok khulom jago ta hajar kuti borok bai borok khom bogoi do pati chogoi khulom jago hingga bobo sotoba mane sotobadi ram hingga buma bufani kok bai bufana tes bai bo sotoba bono ba tongoi hingga sung tabo sina ma babu ni kok sotoba son bono ba samathane hingga an babu sake sung sini borok sung tabuk mane ang nijin sajiwan joto bosor bono baso nok khibi rajo to khibi radan pasato te haike sung thangai to tongbai mono yaban borong बहुत guno goinyo bong nobo makhulomo khomma bogo angkhai antiwan chogo hingke tai sita suk ako rabon bai khobai talangjak longkabo rabon bai khobai talangjak goi boso ga sa pai mia bogo to longkani raja sapai mia nong pai mia kan pai mia ke botong nan phanchi bono busuk cerasta khlaika bono soti to nosto khlainan bagai bono busuk sapai ya nong pai ya hade phai busuk samong ka ham hade phai jamung kan mong ka ham hade phai bosudu boni ram nono bosoron khlai tonggo botai boni amti kan mong ka ham bonangya jomong ka ham bonangya samong ka ham bonangya nin dasbari bonangya bo opolong go tong mani ram pai bono basa tong mani bo bono basa sampai wasa dei yang sawat sagai thing mate masya thing mate manong ya thing mate makaya thing mate manong ya hai ke tonggo
Hingga haipano bo haikeno tongnai tobo boni ramchi boni joto kesu boni sompot nebo boni choti tobo bo rokha khlai tongma bangi ang bonobo hombok dadao bonobo kholomo hingga borongni ogun no ang kicha pano ekdom khnai rung kaisa sukpano ang ano buruti nei ang bongno sanja jao sanke je mannai abo to hogya borok koira kaisa bangla kok tong borok koira kapot bezai le ki hebo deona be zona che mahai hingga ang to brong nong ning kun no ban kisa pano norong ni to kabang man orang 100% guno ano 1% pan ruti ni sanja jao ta hingga যেমন লক্ষণকে berarti waktu mana bonta tanah ke jumpa mana coba bani betano ko mana coba betan jekin haikin onggo bota sai mana cita ko thang ko pano aje musi onggo ini ako bono ako keroi dohoi bono musi ko ini di dohoi mani hingga ako cita no orang kelanya borok to kaisa de bongso matai bongso ba borok kisu na kisu age bagian cai mano hingga apa kaisa phone dici kaisa follow cici citana je kuno klanyan bangisa apa haike sobda besa phaina abo saiman haipano bo boni basoi ni kok bai bo ma thango ke boni basoi bolte boni dada no bo joto mane joto ko khlai sonta khlai bon basoi na bo asung no mane asung son mano asung sonta khlai ta bari bono bang khulom jao bono ma hai cái nó cái anh ama bảo bên mình ama bảo tôi mà tay chả phải thằng ra các cái chả anh ama bảo bên mình với bằng cùng đồng cho con nó bảo lòng cho con cho đi sang thì một số quốc xã ta bảo hát sạc phải nhân sử dụng mà nó quốc sản ăn sử dụng mà nó yêu tôi bảo này lại trong gỗ cái tây ta cái anh bảo con nó vào lòng mà con lo anh bảo cái mà tay chạy thằng ra bảo cái nó cùng bảo có cùng mà bảo mình gồm gian dễ tông mà này bảo nó vào nó khi sản xuất thân rotong niang prong no betia yo lo mota ke apa no kok bang ma sakang ke tai bu sapai liya ko ke apa matai mane ko borong no ane cara Kristen dharma khlainya juto Kristen dharma khlainya ya korok juto Kristen dharma khlainya hingga ang barbar ang bolong nai korok o komen citra roma ro basia si belai matai mane nai ro matai khulum nai ro basia si ni komen korok nai ro ang masa jauh please naro Kristen boro Kristen Jisu namanya nek kotor borok baksa to mana besirban borok saya abo rokak tong mai Hindu dharma matai mana ya na yo rokak Kristen dharma rono saya ni komen to nai tong nai abo to kai abo borong bagai sama kok sing ke tai an je wan chong mani kok no besirbak ke ani je wan chong mani ang je matai kumbong mani ani je wan chong mani babi mani kok no ang tuni narabat share khlai mani kok si ke jemon ako tam nai narapo na jemon Hindu ba Kristen kaisa sung bo ishor bo matai bani bukuntong ngaro disari si khlai nai ang kono pharak nok jagya bo khorok tai sono bani bukuntong bo khulom jago mane jago hazar boroba kuti boroba kirja sunang jago thang jago sorong khlai jago roi ba potengki motai ro kono borong ni apa tonggonya borong ni guntongnya borong ni lai ma tonggonya borong ni ko sakti tonggonya nong mondir kotor kuti mondir khlai nong dile Maharashtra Bombay joto jaga nong kuti ram mondir rokni chham jaga nong kali mondir rokni chham jaga kuti rangki buine nong aro kuti hazar bokto nong aro saya nong jawi nong aro bokto rok thangoi nong aro khulom yo bon yakong saka bon yakong tolaw khulom yo khumbogo hingga borong ni beni cai borong ni tonggonya borong bahagia mana jago hazar kuti borong bai nong ako jago khulom jago hingga borong bukun pan kere hingga borong bo mana jagla kamo khulom jagla kamo bai puji jagla kamo hingga ang okok no si sanan nayo hingga ang kono siui ang kono sika Hindu dharma ni no tei sika nai ang nurung kha ani wan somani no thik ini ang samani kokya ani wan somani bo bol truti tong mano jodi no bolong khangke jodi ani kok sama rong rok sajaka hangke
1000 bar koti bar maaf khlaidi hingkai ang taihing satai kaisa kok sana naiman hingkai amtisi jeman party khlainai rok neta kotor bai kotor hingkai neta kotor bai kotor hingkai pradhan mantri chongro mane mukhyamantri i deshni mukhyamantri tei kaisa deshni mukhyamantri borok hingkai jotono kwrwngsa tei bila aswkui borok mai chalaio borok cha nanglai borok coffee nanglai borok dinner khlailai borok ke mililai jakse hingkai sutomato neta pheta rok si borok si mane hingsa khlailai sotro anglaio ako nong BJP nong ako motha nong Congress ni borok si hingsa khlailai borok si nailai mia ronglai baksa baksa kok selai arok anglai bono ninda hingsa salai he dila hingkai pate ke dormo hai ke no matong dago ta ang hingkai je ishor ba ishor lai borok thanjasi borok kurungsasi hingkai sungo sadaron hanya chung borok no mane nai borok no pujinai ra bo Hindu bo Christian hine chungdi chari siang lai mani akono ang sajayata hingkai noro ang koko ang barbar sau kabangma ang saya tuya rok sajaman tong kana rong rok sajakangke norok ano khoma khlai rupai jati ang norong no kuti khulumo hingkai last to kok mune kothok thaisa saikan aro achiwano selarok buini bihi hati kesar ka hingke muito pogya tubi rupai tamgo nijin bihi hati kesar ke onek somayo চারটা প্রকার সাতটা পদ মানে হাতি কাছার কাহিনীকে দুইটা প্রকার ফান পগৈ ফাইছিনাই তাই দুইটা প্রকার তবৈ ফাইছিনাই গাঙ্গন নবা কাছার মান কাগৈ পক থাকা নং তাম তাই বাইসা ফোন খালাইয়াবা বন পক নাই হলে সাপ সাইনা ইনকে কিন্তু বুইনি বিহি লে ফোন খালাইকে বা কमै ফানংখা দাদা ফানংখা বা মানাই ফানংখা বা হাই তো গরাদে কিসা আবা খাইলে সালারা একদম মইতা পগিয়া যতন ঠিক তো বেদো খাইনাই সামান লগা বিহিক সাকাংকে কিসা লেরিফান বাজার থানা আং সেলাই তং বা তিন থাংলিয়া পান কিন্তু বুইনি বিহিक সাকাংকেলে आं सेले तंग बहनलिया आको आं थांमालिया बहनलिया लगे से सामान लगे से सात मुसुत काने थांगै नाय रफायले ओके आबो अकक सयदे आबनो बनरो कमेन्ट खलायै आनि जत ब्लग नायन खाका हांता खबर आना कमेन्ट खलाय जानते चलारनि स्वभाव 90% चलारनि स्वभाव आमतिदे गांगले जेन माने गाना गिनि जेन माने bạn của man chắc mà nên gana cái nên chết man có ăn thì cái nó đọc avo cọc nó tắt na sa ya comment kết sa đi cái hai này mình có thật last cọc sao ấy giờ tao nó không phải cái phong cả ham hay nhiều hai cho tao ăn blog này khá cả ham ta không có blog nó cái ăn tới cái sa cọc năm này cho rau khá không phải cái himan pore phano ang YouTube ha para phai ko rong ya ko sia ko no kisan sago talent kari nyang man so hai ko nang YouTube ro ko mane ko the cho sai YouTube subscribe mane ane person mo janan monetization bong thangka ya ta ter rang ro ha wi tong kha ang pas ane YouTube ni rang hap kang ka ang o ko roi bi kera to nai jang yang tong kha bo sori ham yang tong kha bo ako rang kering bangai bo no sori no na jang ya to probai chikicha khlai jang ya anti pororong no ang chubanan hine wan chagoi ang tabok tong kota ke jodi no ang rang ke ma paman chinai khlai tong khang ke to gang arang man khang ke puila no o ekdom saya suya sori ma nai ja ya bisna kalai ja thong ara kalai ja bo rang kerei puja kerei am bangai bo nai jang ya bo no ang chubanai bonang orang no pas ni rang man no ang orang no bono coba nai renai hine ang wan chobai tongo norok ano jotor lobe rui tong nai anta ko khajan ta ko bokolo ang jotin kathang tong khang YouTube jotin no join khai tong khang kai ang sajarang puman chinai orang man ke bong no de ro ya abo norok lobe rui tong ke nugan asukok khai no jotono no phungkahang jotono no lompai